Okurugiirira ahari Ntegyereize Catherine omuzaire w'omwereere arikutuura n'oburwaire obu, naagira ngu akazaarwa nabwe kandi bakamushemeza arikuzaara ahabw'okushanga omutwe gukaba guri muhango akiri omunda. Nzaara nkaza omu irwariro bwingi banshemeza bashanga omutwe guri muhango ahamwe hazimbire ahamwe horobi baija bansindika Mbale ngu nze Mbale bamushemeze. Baamutwara Mbale, baamushemeza omurundi gw'okubanza, omutwe gwaguma nigweyongyera, baamugarukaho, omutwe gwaguma niguzimba mpaka n'okuhitsya na hati. Ogu naagira ngu kwiha azaara, atwire naashohoza esente nyingi omu kumurondera obujanjabi beitu takakizire. Nirabanamu munonga, kumugwazaara aine obugwire bw'okwesika baramushemeza, ayesike bamushemeze, agaruke akapiira kange kukora ngaruke Mbale bashube bamushemeze. Mbwenu ashemezibwe emirundi mingi ainemu obuzibu bw'okwesika munonga. Kuza kumushemeza omurundi gw'okubanza bakagira tushashure emitwaro kyenda n'etaano, twija twagishashura Mbale, twamara twaguma nituzayo nibamushemeza nibamushemeza kandi ekizibu eki aine ku akwesika tumutwara omu irwariro Kuza kumujanjaaba atwara esente zirikwingana emitwaro nk'abiri kugaruza ahaiguru. Naagira ngu obwahati takikora omurimo gwena ahabw'okushanga ngu embeera ei omwana ogu arimu terikumwikiriza kumutsigaho. Munonga ahakuba nimba ninsiba nawe tihaine eki nkukora, nkaba ninkora ku naamuzaire eby'okukora naabireka naaguma omuka ndikumureeberera. Kandi ekizibu eki aine we naayanga emere, yaakugira niinyenda eki nikyo araba arayenda, waamuha ekindi takukirya. Tumwesigye Moses omwe aha bashaho abatwire nibaheereza omwereere ogu obujanjabi yaatugambira bimwe aha birikukwata aha burwaire obu. So oburwaire obu mpaha nitubweta hydrocephalus nibureetwa hariho amaizi agu omuntu agiraga omu bwonko n'omu rukizi rw'omugongo Ago maizi ago nigareeberera obwonko haza gashuba garatambura omu bwonko n'orukizi rw'omugongo. So haagira ekyabaho ago maizi gakaba stopped gareka kutambura kurungi munonga. So niga buildinga omutwe gw'omuntu gakozinga pressure oshanga omutwe gw'omwana gwazimba nk'oku guzimbire abu twareeba. Ogu naagira ngu endwara egi neebaasa kukizibwa omuntu yaaba atungire obujanjabi oburikwetaagisa. Abantu baingi baaba bakitwiremu ngu Egi komiti ei ntasaavinga abantu baingi bari bakitwiremu ngu oburwaire obu mpaha n'endugano kandi tibukakira kwonka kwonka oburwaire obu mpaha twineho abadokita abashomire kubushemeza. Nibashemeza omuntu then bagire omuhanda bagaruze omuhanda gw'ago maizi gashemereire kuba garatamburiramu omwana abaase kutuura nabwe kandi abaase kukora endiijo mirimo ya buriijo nabwe. Gashakwa Jacob Nuwamanya ahabwa Tayari West omuri Kanungu.